Hebreonan 11, 6 ta bisa nos, I sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku e ta, i ku e ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Laga nos resa. Nos kerido i bon Dios, Señor, nos ta aserká bo trono ku humildat pa pidi bo bo yudansa den nos relashon pa ku bo. Nos bida spiritual ta bayendo hopi atras i nos no ta sinti e relashon profundo ku nos tabata tin ántes mas. E goso pa pasa tempu ku bo i studia bo Palabra a baha drástikamente, Señor. Hasi nos krese spiritualmente bèk, o Dios. Yuda nos pa nos por ta atento pa e bos di bo yamada. Habri e wowonan di nos kurason pa nos por mira tur e bendishonnan ku bo tabata tin wardá pa nos. Nos ke alkansá un nivel mas haltu den bo, o Dios. Nos ke krese den bo altura ku abo ta deseá pa nos yega, Señor. Por fabor, Tata Santu, kana huntu ku nos i guia nos riba e kaminda ku ta hiba na bida eterna. Duna nos hamber i set atrobe pa studia bo Palabra di dia i anochi. Oumentá nos fe, pasobra sin fe ta imposibel pa nos agradá bo. Nos ta kere den bo, o Dios, i nos sa ku bo ta skucha nos, pasobra abo ta esun ku ta rekompensá tur esnan ku ta buska bo. Nos ta pidi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la.